Bon, korekto. Nos ta hasi e publikashon aki un bes pa kuartal. Awor aki nos ta tratando e di kuater kuartal di 2021. Nos ta mira kiko a sosodé na e kompará ku di tres kuartal i tambe ku 2019, ku ta e temporada promé ku pandemia. Na di kuater kuartal di 2021 nos tabatin 44.000 bishitante. Kompará ku 2019 nos a asta subi ku 10% kompará ku esei. Si nos mira henter aña 2021, nos tabatin 101 bishitante ku a bishitá nos. Esei ainda no a yega e nivelnan di 2019. Nos falta 30% mas pa yega kaminda nos ta na 2019. Loke ku nos tabatin bishitante na 2019 tabata 35% tabata di Hulanda Europeo i na 2021 55% di tur bishitante ta di Hulanda Europeo. Nos ta mira ku pa e islanan Kòrsou, Aruba ku Sint Maarten, nos ta mira si un bahada. Na 2019 nos tabata papia di 22% i awor aki na 2021 5%. Tambe amerikanonan tambe nos ta mira bahada, ku na 2019 nos tabatin 25% i awor aki nos tin apenas 6%. Nos ta duna SEC e datonan ku nos a mira, pero ya nos sa ku tabatin restrikshonnan di vuelo, di entrada, nos sa ku e avionnan ku tabata bini for di Merka a kom op gang mas laat, ku por ehèmpel esnan di Hulanda, kaminda ku tabatin restrikshon pa otro partinan di mundu, hulandes europeonan por a bin Boneiru sí. Dus ya esei ta kosnan algemeen ku nos tur ta mira. Bon, nos ta mira esei ta rekuperando. Awor aki for di mart 2020 nos sa ku e parti di barku krusero a para full i na sèptèmber 2021 esaki a kuminsá atrobe. I na novèmber i desèmber di 2019 einan nos tabatin 52.000 i 68.000 turista ku a bin ku barku krusero. Na 2021 nos ta mira ku e sifra ei ta apenas 18.000. Na desèmber e tabata 35.000. Pues e ta ménos ku na 2019, pero ya, bo ta mira ku e lo bai subi sí. E turista, e turismo krusero sigur. Pasobra el a kuminsá apenas na sèptèmber atrobe.